Cabo Verde, bom dia diáspora. Dja nu manxe na Festival di Areia Grandi di Santiago y nu manxe ku un artista di kaza, Prego Prego, ki kaba di atua gosi li y dja sta li ku nos pa e ben fala-nu un poku di modi ki foi se show. Bom dia Prego. Bom dia, bom dia. Modi ki bu sta? Sta dretu abo? Prego é di Santa Cruz, né? Exatamente. Então dja bu sta em kaza. Sta em kaza, sim. Prego, fala-nu modi ki foi bu show. Nes Festival di Areia Grandi 2023, sendu un artista di kaza, kal ki é sensason? Ya, foi nha primeru bes li, tanbe un sonhu ki konkretiza, foi top, es reseben komu devi ser, N kurti memu, publiku kenti kenti, Santiagu dja sai nos memória, kenti kenti, sa ntende, N kurti y N ta agradese jeral ki ben, ki abrasa kel sonhu li ku mi, N fika txeu gratu, ya. I públiku resebeu sima bu sta speraba, sima bu tinha planiadu? Ya, pamodi dja sabe nha vibe é monti, pizininhu. So ki tanbe ku banda ten ki ta ma fasilita txeu po, ka ta da po faze tudu kel ku ta faze ku playback. Nton, i ma es reseben fixi, kanpion, xinti dentu kaza mesmu. Muitu ben. I pregu, kel tenpu di atuason ki bu tive na palku foi sufisienti pa bu dimostra tudu kel ki bu tinha pa aprizentaba pa Santa Cruz oji? Ô bu kria aprizentaba inda más? Tipo, N faze brinkaderas na palku, tipo, ta ama kema un poxi luminozu tanbe. So ki kel múzika ki N kria kantaba, kel kotxi pó novu ki N tra, kai di kosta, N ka konsigi kanta. I tanbe N traze nha manu tanbe ki staba ku mi na merda. Oji tanbe dja N konsigi ganha un poku konhesimentu i tanbe N kre djuda-l tanbe. Se txoma FG Young i N traze-l pa el kanta se son, N da-l un xerinhu la pa el xinti kalor di nha públiku tanbe, sa ntende? I falandu en xou, pregu, Dja bu atua na tudu ilhas di Cabo Verde ou ainda nau? Tudu, tudu, ya, tudu sim. Tudu, tudu. E fora di Cabo Verde? Dja nu atua na 8 país, 8 país, dja nu bai Luxemburgo, Portugal, França, Itália e X, Merka, dja nu bai X. Dja bai kuazi, kuazi geral, né? Holanda, kuazi geral, kuazi geral, ya. E prega, mo ki foi bu inísiu di karera? Ah, tipo, na na inísiu, munta algen ka ta akredita, bo te, munta algen ka ta akredita, ma mi N ka para di faze nha sena, bo te. N sai ma un dia, ma N sai ma talentu N ten, ma un dia N ta konsigi, bo te. Luta, luta, pasa txeu difikuldadi, stória é txeu, si N fla gosi li, nu ta ba manhan, é munti sena, ma grasas a Deus, oji N sta li ta ta mostra públiku ma N sai faze-l ku karinhu mesmu. Exatamente, prego. Nu sabe tanbe ma bu ta dansa para alén di kanta, ne? Ya, normalmenti na komesu kumesa ta dansa, ma é más más pa múzika, más pa kanta mesmu, sa ntende? É kes pasu más tiós, asin ki. Ya, kes pasu karapati, kes kuza asin. Ok. Prego, infelizmenti nu ka ta pode kontinua mas li pa pa konversa pamodi nu ten ki ta bai pa palku e foi un prazer sta li ta konversa ku bo nu ta spera próxima oportunidadi ok? Ok, Nu ta dizejau boas festas ku tudu kore dretu Obrigadu, susesus. igualmenti, é nos. Ah.